Écoutez bien, car voici la nuit qui rend les comptes. Voici la nuit où la terre choisit de parler à travers les larmes d'une femme. Voici la nuit où une sœur vint au marché des brumes pour tenir parole. La vieille sage au regard de fuseau. Elle marcha sans bruit, la natte roulée sur l'épaule, l'amulette fumant au cou. Autour d'elle, le marché dormait d'un sommeil tendre et méfiant. La brume poussait ses doigts pâles entre les étals. Elle s'avança jusqu'à la natte où Maïka se tenait, telle qu'on l'avait vue tant de fois. Voiles pâles, yeux d'encre, sourire qui ne trouvaient pas la paix. Mais ce soir, il n'y avait pas de convocation de peur. Ce soir, il y avait une rencontre promise. Ma sœur, Maïka. Écoute la voix qui t'appelle. Maïka releva la tête. Son regard traversa la brume, se fixa sur Aïssata. Pour un instant, on crut voir, derrière ses prunelles sombres, un rameau vert sortir de la cendre. Pourquoi viens-tu, sœur? Murmura Maïka, et sa voix semblait venir d'un très loin. Pour te rendre ce que j'ai gardé trop longtemps, répondit Aïssata. Et que peux-tu me rendre? Ce que la terre t'a refusé, un souvenir qu'on n'a jamais rendu, un pardon qu'on n'a jamais dit. Alors commença la rencontre. Aïssata posa la petite amulette, le fragment de robe brûlée, sur la natte. Elle alluma un petit feu d'herbe sacrée qui exhala une fumée douce, ni brûleuse, ni effrayante. Puis elle entonna des paroles anciennes, des mots que seuls les lits lignés se transmettent au creux des maisons. Maïka, souviens-toi, la pluie qui t'a touchée quand tu étais petite, la rivière qui t'a appris le chant, le rire des enfants que tu berçais. Reçois ceci, la mémoire que j'ai gardée. Maïka trembla, et de sa bouche, d'abord juste un souffle, sortit un long récit, la confession de toutes ces nuits. Ils m'ont aimé puis vomi Aïssata. Quand j'ai arraché la fièvre au corps, ils ont crié mirate. Quand le chef est tombé, ils ont crié sorcellerie. Ils ont dressé le feu et leurs mains, tes mains, nos mains ont poussé la flamme. Je suis tombé et la terre a dit non. Elle a rejeté les eaux, rejeté la honte. Depuis j'ai marché entre vos pas, j'ai attendu. Ma colère a grandi comme la poussière. Je voulais qu'ils ressentent la brûlure de la peur. Je voulais qu'on sache que leur silence tue. Écouta chaque mot, chaque plainte. Sa main frêle effleura la joue de Maïka, comme autrefois. Puis sans haine, avec une mémoire qui pesait plus que les saisons, elle commença à chanter la berceuse d'enfants qu'elles avaient vous deux inventée jadis, au temps où elle cueillait l'herbe douce, près du ruisseau. Dors, petite graine sous la lune, que la pluie berce ton nom, que la terre oublie l'épée, que le vent porte ton nom. La berceuse roulait comme une eau chaude. Elle enveloppa Maïka, elle pénétra dans son corps d'ombre. Et alors, pour la première fois depuis le bûcher, Maïka pleura. Les larmes de Maïka n'étaient pas corrosives. Elles n'étaient pas foudre, elles étaient étonnamment humus. Elles tombaient sur le sol et pénétraient la poussière. Un par un, les grains s'animèrent, comme reconquérant la mémoire d'un corps qu'on leur rendait. La terre, qui avait rejeté 3 fois ses cendres, se mit à boire ses larmes. Elle se fendit en un chuintement doux, accepta la peine, accepta la vérité. La brume qui tenait le marché se levât. Les rires des enfants se firent moelleureutes. Un souffle de vie passa sur les étames.
Et les œufs à mou sont pas tous singes dans l'ombre. Certains craignirent un vent trop rapide. La peur ronge souvent plus vite que le bandeau. Une poignée d'hommes, marchant inquiets, anciens qui voulaient effacer la honte, se concertèrent. Ils voulaient effacer ce qui avait été comme si l'oubli pouvait réparer les fautes. Ils décidèrent, dans la plus grande discrétion, de brûler ce qui restait, non pour venger, mais pour enterrer la honte, pour cacher leur propre peur. Ils prirent Maïka, qui désormais écrasait sur la natte des gouttes qui semblaient fleurs, et l'emmenèrent au-delà des habitations par des sentiers que la brume aimait. Aïssata, qui s'était éloigné un instant pour achever l'offrande, revient et vit l'absence. Un cri monta d'elle qui n'était plus chant mais appel d'alerte. Mais avant qu'elle n'arrive, la nuit eut déjà fait son office. La sage comprit que la peur avait agi pour se cacher. Elle courut, suivit des traces, sentit la fumée. Quand elle arriva, il n'y avait pas de foule, pas d'exécution publique. Il y avait un petit foyer éteint et au milieu des cendres. Personne n'était là pour témoigner. La plus grande discrétion. Aïssata tomba à genoux. Elle ramassa des cendres entre ses doigts, chercha un signe. Le rituel ancien disait que pour apaiser une âme, il faut rendre son souvenir à la terre. Or ici, on avait encore volé la terre. On avait volé le tombeau et la vérité. Mais la magie de la berceuse avait déjà agi. La terre, ayant reçu les larmes, avait ouvert une porte plus profonde. Les cendres, même dispersées, furent accueillies en silence. Un petit vent, doux comme une main, leva les grains et les dispersa sur les racines du fromager, sur l'herbe, sur le fleuve. Aïssata sentit dans ses doigts quelque chose de chaud, la paix. Elle ramassa ce qu'elle put, fit une dernière prière à voix basse et fit ce que la sagesse lui demandait, garder la vérité. Elle ne livra pas ceux qui avaient fait le feu. Certains secrets doivent rester pour éviter d'allumer d'autres flammes. Elle prit les cendres, les mêla à la poussière d'un sentier caché, et la nuit même rendit à la terre ce qui avait été volé par la peur. Au petit matin, le marché s'éveilla différent. Les étals reprirent voix. Les enfants revinrent, mais leur rire avait une nuance, moins naïf, plus prudent. Les anciens parlèrent d'à voix basse d'un miracle, d'un repentir, d'un prix payé en secret. Aïssata revient au centre du village avec les mains vides, le visage marqué, mais l'âme plus légère. Elle posa sa main sur la terre, ferma les yeux et dit « Maïka est morte à nouveau, mais cette fois la terre l'a acceptée. » La marchande du crépuscule ne revient pas. Les nuits reprirent leur cours, mais parfois, quand la brume s'étire près du fleuve, on croit entendre au loin une berceuse qui s'éloigne, comme le souffle d'une sœur qui veille. Souviens-toi, il y a des actes que la peur commet en silence, et des réconciliations que la vérité scelle en secret. La terre a pardonné ses larmes, le marché reprend, mais la mémoire reste, et la sagesse d'Aïssata, qui a pris sur elle le fardeau du silence, garde l'histoire pour que les enfants n'oublient pas.
sous